Lake Akashvani Diphu. Pini nelitum ladak studio along arphe katiki labangso aphuthaksi nelitum chihut chiput ponji aphansi kabor-i. Pini labangso alamthe aphuthak chihut chiput ponji pura nelitum Akashvani Diphu ahin pen heloving inut arphe katiki abangphu aphan nelitum Akashvani Diphu ahin pen chopha pon iklo. Nelitum kachopha ateng pen alangli vangsi non nelitum a-studio microphone athengno vang pen nangni tanglo. Alangli ke Sir Ojit Phangcho. Lapen alangli rong ke West Karbi Anglong Umswai Langarkhon helo. Ik nangliphan aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen kardom nangpajir iklo. Kardom. Tangte ik ilitum pini arphe katiki labangso aphuthak le chethan dam ik sinang. Aphrangsi neli nangliphan nang-arju iklang, nangli ke komantu aningkan pensi arphe katiki mate keklem chenglo? Nangli radio karju arat atum aphan than pachini iktha. Labangso arphe katiki neli pen amat kechengdun lake 2010 aningkan pensi neli pangchengdunlo. Tangte ik adunthu neli nang-arju thu iklang. Arphe keklemji aphan ke aphrangsi nangli kopilo keklem nangji? Aphrangsi neli jongsi arphe katiki ning kehang lapen akemang dolo putanglote neli aphrangsi adim aklong langdam nangpo lapen ining hanglo pulotanglote labangso adim aklong along pangthei nangpo, pan nangpo, an labangso amam thilo pulote me kekei apor doji, labangso me kekei apor ahut keidun nangpo. Lapen me kei tangdetlo aphi pulote labangso kecho un-edet mate amam kesa dokokji. So kesa ahut ahormu mate athengpi thengphrang abap hai bang puthot pangrum thusi var-etpo. Tangte neli adunthu nang-arju thu iklang, pangthai-et aphi ke nangli kopilo keklem thu nanglang ke? Neli jongsi amam kei-etlo, pangthai-etlo putang aphi pulote neli labangso arphe katiki kemesenji aphan pulote neli alongle adim abang ke neli arpuk nangkokpo, arpuk pensi labangso karpuk alongle abang pathi nangkokpo. Tangte ik neli adunthu nang-arju thu iklang, arphe katikiji aphan ahilik kehut ko-an bak parnuk nangji la ho? Arphe abang ke isi bablok pen kerengdun achethe keding nei pule tum pudam sitame athe labangso arphe ke ke-e labang ke ilitum kaparnukpik nangji lapu kali. Ilitum sai kachotiki aku, labangso aku pen kehut eban pen banni la le hut chot anta chot. Mepik alamlo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arju thu iklang, nangli arphe katiki ke chiri ko-an bak dolo? Neli kechengcheng ahut abang ke achiri throksi la, lapusonsi klemlo. Pen aphi thu abang ke chiri 15 klemponlo. Mesenlo ik nangli kethan alamthe. Tangte adunthu neli nang-arju thu iklang. Tangte ik la arphe ke-e ahut kapachehelo la ko-an bak bi nangpo la? Labang ke lapulo, arphek abang ke pu chinglum klei lapu abang ke memedetji. Lasi labangso arphek ke-e nangji pulote ichom along pen lapu, ilam pen masapso lapu ansi adak abang ke en nangkokpo. Mesen alamlo ik nangli kethan alamthe. Tangte la arphek ke kopi achiklo si ke-e kemeji? Arphek katiki kemesenji achiklo putanglote ilitum aru kalite busik labangso achiklo abangsi ilitum edun nangpo. Tangte la mo pen nangli pulo, la aru kalite busik achiklo si la arphek ke ke-edun nangji pu, ante laso achiklo pen pardet pulote memedet titi lapuson ta dodo ma la ho? O, jongsi apor ateng pen edundedet pulote labangso arphek memedetpo, mate kerengji aphan abang asapso kasiksak dokokpo, mate kethedunji ajakong avedetpo. Lasi la apor chithutsi edun nangkokpo. Tangte la arphek achili ke konat pensi kelonglo la ho? Mate kosonsi achili ke-enlo? Aphrang alam chethan nang pulote ke aphrang phrang ahut ke bang nampi ajo pensi achili ke-en. Tebonsitame neli katiki dun kecheng ahut pen neli abang ke tebok terei, neli pen keklem arei arai bang keklem tang along pensi neli aphang along dampo, dak ku cheponpo, chinjor cheponpo, lapusonsi tuk dampo, tuk dam pen achili bahakpo, la bahakdet pensi chom chom eponpo. Mepik alamlo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte la arphek ke kopunat adim ke-e si kemelo? Labang ke lapulo, arphek atum abang ke adim chongvai ret lapu ke kali. Arphek ke nihang le e tame, nijang le e tame, lapen apamjir, arlengjir lapuson along le e sita chok. Nihang arphek abang ke kerengji mo apu nangdolo pulote chon dapchet, lapen nijang arphek abang ke kechonji mate kapapuji aphan apor thichet. Nihang arphek pulote arni turklang apot kapangphar mate kapapu sita prapchetpo mate mechetpo pu ajatlo bo nangli pudam abang ke. Kalanglo, kalanglo. Mepik alamlo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arju thu iklang. Arphek katiki ahut nangli inut vet tong keklem ma kaprek amonit ta cheponponlo nangliphan nangkerapdunji aphan? Neli arphek katiki ahut ke lapulo, neli sitame adang thedung. Lapu-an pen apot neli tame inut vet keklem un-edet, lason dokokkok titi. Lasi neli abang ta methang keklem abang along pen kachorne pon mate neli sitame neli along nangklemdunpo, neli sitame alanglitum klem unpo, labangso lason ajir kachehoi puta pupu lason ta ajir cho-endunpo, neli along ta nangklemdunpo lason ta do. Lapen neli ta jongsi un-edetlo lapu apor ateng idun nangji, lapen apor ateng idun long nangji pulote neli abang ta kam kachongdat atum aphan poisa asika pi pen la isi achom along pen sika isi pu non sika thom pu kachingki along chingkipo, kroipo. An alanglitum si un an alangtum arnisi klem unchit aphan klempo. Alanglitum arnisi ko-an ma ke-epon labangso aphai nangthanpo. Than pensi neli abang ta keklem asika abang kepipo. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu-iklang. La arphek katiki ahut achom ko-ansi kapathe nangji, labang nangli than dam ikji ma? Lake lapu henlo, arphek jongsi achom pathe-o mate achom kethe si i pulote lata memedet aphan kali. Tebon sitame achom the-ong pulote labangso arphek abang kerengji aphan abang aningkan ong-edetpo. Ningkan thom lapu ansi reng unchotpo, athe achom thedung pulote laso achom kethe along angtuk kevang ta ongdungpo. Lapen arphek sitame sar daprang kerengji aphan abang ta asapso achethe thichet. Phek eji pulote achom pabehek nangji. Chom along la khadam nang hongphli hongpho lapuson rongphli rongpho dochot lapu ansi pabisoi si ipon nangji. Anlote mesen arphek manpo lapen labangso arphek ningkan pho ningkan throk lapu nangrengdunpo. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte neli nang-arjuthu-iklang. Tangte la arphek katikiji aphan kopine ho-or pi nangji ma? Abangke chethan dam nang mane labangso arphek abangke mane ho-or kepi lapu kopine kenam aho-or lapu kepi ke ave. Labangke aho-or kepilo, karpuk henlo. Arpuk pe pulote alangtum angkur kachirlo ahut sitame asap aphan kasiksak dokokji. Labangso arphek aphan angkur kapachelo joikeji aphan pulote arpuk dun nangpo. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Adunthu neli nangliphan nang-arjuthu-iklang. Arphek katiki pulote arphek katiki det tong kemeji ma mate akaprek ta klemdun me? Lalo ilitum arphek jongsi katiki akemang dolo pulote arphek jongjong ichot lapu abangke arphek aphan kemeji avarsai avedetji. La arphek ke-i along sok sita tiki pon nangpo, nempo sita tiki pon nangpo lasonlo. Si la sok katiki along sok kenong ahut longle sitame along plang kethe an ketheng ponpo, pangji ponpo lasonsi anke isi aho-or chemanpo. Mate la sok pen anparta kaprek ason ta klemdun me ma la ho la arphek ke-i along? Sok pen klem me kechengsi aningkan abangke nempo punon lapen sok keklem along arphek ta i pulote chek sitame ipon me. Pine phirui tangho bonghom lahai han amokha lahai ta ke-i pon me ason do ma? Lalo mane kechengsi aningkan ke arphek khei o-edet lang apot pine phurui le ipon sita chok, hen punon kalite bonghom pu sita ipon sita chok. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe ke. Tangte mo pen nangli pulo arphek ke-i cheng aningkan ke sok nempo heihui pusitame klem nangpo pu na. Tangte la puthot aningkan le thot sitame lason thakthak si klemver nangpo ma mate la ningkan isi le klem chot ta chok? Nangli la radio karju arat atum aphan than pachini dam ikji ma? La arphek aphan jongsi kemang te sok abangke ninghang pute ningkan hini an keklem me. Lapen ningkan hini pen abatlo pulote sok tangho, mo pen kechethan phirui tangho, nempo tangho, kopine hen lapu abangke henodakpo athe labangso arphek abang kethe lapen ajakong mate aphang sitame nangthepo. Ningkan isi kan hini pen anpar abangke hala kaprek atum sok nempo heihui sita klem sita kethedun avarsai long o-edetpo pu jarlo. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte neli nang-arjuthu-iklang arphek ilo la edet pen aphi ko-an aningkan pensi la arphek amir nangchon pen nangli chosat longpo? Labangke ningkan isi akhete pina apot penang aningkan ason ilo pulote mo kevangji Arkoi jutpo dokdok along pen abangke angphar la kapangpharji nangchengpo. Lasi puthot aningkan la ningkan isi angbong si labangke edet pen pulote chosat longphitji. Mesen alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte la arphek sat melo pu nangli kosonsi kachinilo mate kosonsi kapangthektheklo? Arphek sat melo lapen sat nangpo pu nelitum kachini dam ke lapulo, isi kapangtheklo mate kelang dam ke lapu henlo. Arphek jongsi arong along pen monit munthom lapuson nangkechon dolo pulote labangso arphek abangke nelitum sat melo pu ke lake chini damlo. Arphek akrok jongsi monit munthom lason doji lapen kapangrumji aphan nelitum pangcheng ponpo lake. Arphek jongsi nangchonlo pu pen la monit munthom lason nangdinglo pulote sat melo pusi nanglitum kapangthekthek lapulo he. Kalanglo, kalanglo. Mepik alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu-iklang. Nangli kechengsi aningkan ke chiri isi along pen la arphek satlo pu pen lin ko-ansi kelonglo? Kechengsi aningkan abangke ke-e milang apot lapu-an longret re chiri isi along pen abangke. Chiri isi along pulote lin 300 mate lin 250 lapusonsi longji. Lasi chiri throksi chiri krepho pulote pangrumpet pulote itum lin 1000 lapuson sonsi longponpo. Tangte la mo pen nangli kipu kechengsi aningkan tame long-o-e pu. Mate la puthot thu aningkan kelong nang ongchek titi ma, mate lason thakthak si kelong titi lo? Kechengsi aningkan abang long-o-edetlo. Tebon sitame ningkan hini pen putanglote arphek nangkethe ajakong chelong pamepo, angtuk kevang sitame ongmuchetpo, lasi ningkan hini pen kechenglo pulote arphek abang ke kelongji abang ke masapso ongchetpo. Mo pen nangli pulo, la arphek ke edet pen ningkan isi, mate ningkan hini aphi si kelong ongchet pu. Tangte la ningkan isi jongsi arphek nangli tikelo, te la arphek chosadet pen pulote laso arong aphan ke nangli kopilo kapatheji aphan kalana thu, mate la-an sose kapame aphan keklem thu ke? Kechengsi aningkan abang ke sok pen klem raprap, lapusonsi kapangthei, mate aho-or kipi, lasonsi klem ponpo. Tebon sitame ningkan hini pen, mate ningkan isi pen aphi pulote sok ta klemdun dakpo. Kalang lo. Kethe ajakong si nang ongpo lapen angtuk kevang sita ongmuchotpo. Laso apotsi halaso apor ahut nelitum abang ke pangtheidun chotpo. La tebok terei abap kevang punon, pine thengpi kachingjok dokok pulote pandunpo. Lapen kedamtang ningkan isi kesat labangso arphek along ahong doji. Labangso arphek ahong mate arong kethitang doji. Halabangso kethitang sitame chortheipo, pangrumvetpo, elong adim pangsom damsi hadak varvetpo. Mepik alam lo ing nangli kethan dam alamthe. Tangte puthot neli nang-arjuthu-iklang, la arphek kesat ahut nangli chiri isi along kesatji aphan ni ko-an bak nangpo, mate ni ko-an bak apor enlo? Kesatji aphan tame monit aphai sita nang-ongdung nangkok. Lasi chiri isi along pulote bang krepho lapusonsi kesatji aphan nangkokpo. Lapen mane chiri isi along bang krepho amonit ke nangkokpo. Monit nangkokpo. Lap chiri krepho labangso adang pulote kesatdetji aphan lapen kemesen arphek longdun nangji pulote ethe roi thom ra ni thom mate lapu-an angbongsi netum patang unpo. Jongsi laso pen pardet pulote mane arphek seta nangme-o-edet lason titi do ma ho? Lalo lake ahoklo, arphek ta isi kemesen kelongji lapu kachosat apor do. Labangso apor jongsi pardundet mate lidun phlot pulote puthot kesat kesat longji. Tebon sitame halabangso akesat pen kelong arphek abang ke bang number 2 pusi kenam atum bang nanglakhadetpo lapen ador sitame kijumsi longdun rongpo. Mo pen nangli pulo, la arphek ta jongsi satdundet chet pulote number 2 pu vangjo. La number 1, number 2 pu ke kopisi kepudamlo nangli than dam-ikji ma ante la? Labang ke pine amen ke-ir lapu ta kalilo. Tebon sitame number 1 pulote mane isi kapangthek mane mesen pu aphansi kejong damlo la number 1 pu abang ke. Kenangnei ador kedo lapen kemesen arphek lo number 1. Lapen apor ateng pen kesandun mate apor ateng pen kapangrumdun un halaso arphek aphansi number 1 pulo. Lapen number 2 pu arphek abang ke thangthang achiklo satdun un-edet. Thangthang there achiklo nangchilirok. Laso ahut kesatdun arphek pulote pine acheng sita dingchetji. Lapen arphek kelang sitame angpang lasonsi doji. Lasi hala angpang dojai lapulote number 2 si lakha ponpo, lapen number 2 pusi jongpo, anke bangso arphek aphan abangsi number 2 pu kepudam. Mo pen nangli pudamlo, arphek ta kemesen aphan ke number 1, lapen ke kesatdundet aphan ke number 2 pulo. Tangte la number 1, number 2 pu kosonsi nanglitum kapangthek theklo ante? La number 1, number 2 pu kapangthek abang lapu henlo. Number 1 pu arphek nangkechon pen mun-ni mun-thom lapuson acheng. La mun-ni mun-thom labangso acheng arphek jongsi longdun thei pulote lake number 1 lo. Arphek jongsi acheng pine ichak lapen ichak ra achitim lapuson dokok pulote la number 2 lo, mate la angpang kedo arphek lo. Lasi labang ke kabahak abang ke la acheng si kelang damlo he. Lapen arphek abang ta mane number 1 arphek abang ke mesenji, acheng sita thisoiji lapen loksoiji, lapen arphek sitame kelang ning ingsamjinji lasonji. Sitame number 2 arphek te acheng ta dingroipo, arphek angphar sitame angpang do, ladak nanglo kabahak kelang dam abang. Mepik alam lo ik nangli kethan dam alamthe. Adunthu ante neli nang-arjuthu-iklang, la arphek satdet aphi kopilo keklem nangpo ke? Nelitum arphek satdet pulote arphek ta mane akecham vokvok lapu jordet ta heno. Lasi nelitum abang ke arphek sat damlo pulote arphek arnisi pen monit cheponpo mate klem rapet atum pen damsi arphek satpo, anke papeng kreipo. Kapapeng ta pu apeng kethe kethe abang ke papeng no. Athe kreng ta prang nangkokji mati la. Arphek kesat dam arni amatsi pine an kecho apor kesang ahutsi ejak atum abang ke jintak thu dampo. Ejak atum abang ke jintak nanglengpo. Ejak atum abang abangke arphek nangpangdondunpo, lasonsi klemrap saipo. Anke, kalang, kalang. So achomso rakreipo. Inut pen peng 40, peng 35 lason chethakre si hem an vanpo. Oh, oh. Tangte la nangli mo pen pulo, arphek sangdet pen pulote papengpo. Pu la papengdet aphi pulote konat adim lo nangtum pakareng nangji. Nangli radio karju arat atum aphan thandam ikji ma? Lalo arphek abangke longle athak pu bidamkok lapu abang henodakji. Athe longle athak jongsi bidam te isi ajum pu dokokji. Ajum alongsi nangkero pute labangso arphek along abang pine ak-ik sang, mate kopine ingki kecho nangnak nangnuk lason dokokji. Lasi nelitum la arphek sat nangpo pu apor chiniji, laso apor ahut aphrang phrang abang nelitum arphek kete mate kapakrengji adim nelitum akrap thondetji. Chek pen mane akrap thondetsi, pathirthipsi, jintak pen rakhetpo. Ahilik ta tuk pamepo, lasi pine arni turklar athai, mate pine tomon javir lapu athaisi nelitum akrap thonpo. Lason akrap alongsi ha inglong pen mate rit pen labangso arphek nanglerok pulote ladak nangtepo. Lason lo ya. Oh, oh. Mepik alam lo ik. Tangte neli dunthu arjuthu iklang, la arphek satdet pen kapakreng ke ko-an apor nangji mate ko-an apor enlo? Arphek akecham nangtelo pulote labangke ethe roi thom mate ethe roi thom ra ni pho ni lapu-an bak ke nangkokji lake krengji aphan, kreng pameji aphan pulote. La-ansi apor enlo. Lapen anpar kreng thu-ong pulote arjang thuretpo mate apor li thuphrotpo lata akememe nanglakha thudet tahai, lasi ake-ong ta hingno, ethe roi thom, pathe roi thom pen parchet lapu-an chotji kapakreng pame aphan pulote. Mepik alam lo ik, nangli kethandam alamthe. Tangte neli nang-arjuthu iklang, tangte la arphek krenglo mate kapakreng adim pen pangrum nangpo pu kosonsi nanglitum kachinilo? Arphek krenglo mate pangrum nangpo pu nelitum kachinidam lake labangso akrap along mate labangso arphek kete along dampo, la acheng si inglok damji. Acheng kanglok pen iboi ta inglok pet un pulote lake kekrenglo. Chingdi sut un-edet pulote labang ke krengkrelang, lason sonsi kapangtheklo. Lasi arphek jongsi akrok ingdi pet unlo pulote nelitum kapangrumji aphansi chesik ponpo lapen pangrum cheng ponpo lake. Mepik alam lo ik, nangli kethandam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu iklang, nanglitum arphek kachojor, akecham tong kejor tong ador ke dolo ma mate kapakreng tang alin kejor tong ador ke dolo? Labang ke kapakreng tang alin kejor abangsi ador ke dolo. Labang ke kachojor kacholang pen apot bang kenam atum ador ateng pen chojordun longpo, pudam nang kenam atum jongsi 70, 80 lason ador vang pulote lake akreng kejor lake longdunpikpo anam sitame. Akreng abangsi kemesen pen kejor si keme. Mepik alam lo ik, nangli kethandam alamthe. Tangte ik neli adunthu nang-arjuthu iklang, arphek ke kachojor kacholang ahormu pen apotsi arphek ador avedet mate nangnedet lapuson ahut ta dokok titi, lapuson ahut ke nanglitum kosonsi laso arphek keklemlo? Kalanglo, lake ahoklo, arphek ke laisi kachojor kacholang pen apot aningkan pen pulote ador vang-o ta do, aningkan pen pulote chirui phak lapuson ta dokok. Lasi ador chirui phak aningkan putanglote nelitum abangke keklemji asai abangke labangso arphek ke nang nangkokji mati di. Lapu emethang chubikok kacharkok lok aphan ta un-e. Mate biret lapu ta adim kerai nai dokokji mati. Lasi lason putanglote nelitum abangke keklemji abangke lapulo. Labangso arphek, arphek ta amu dodo mati di. Labangso amu abangke sap pamepo, mate labangso amu pakak lirpo. Laso arphek pangsomsi nelitum abangke jintak, pine hethe along kenam ajintak mesensen do mati di. Lason ajintak chovanpo, anke labangso arphek papeng pamepo, anke labangso papeng kreipo. Papeng hethetpo. Anke labangso papeng hethet abangke nelitum apeng si jorongpo, labangke alin jorjedetpo. Mate ethe roi along pen peng 50 sitame chojor ponchom, kalite kopine, konatne isi ningkreng apor te pine rong aje do thap-o mati di. Labangso rong aje along sitame pondun chompo, lasonsi jordunpo. Mepik alam lo ik, nangli kethandam alamthe. Tangte neli nang-arjuthu iklang, arphek kemesen mate number one kapalongji aphan nangli kopi avarsai si keklem nangpo? Neli jongsi number one lapen mesen arphek si longdun nangji pulote, neli keklem nangji ke lake la Thangthang achiklo, labangso achiklo si labangso arphek abangke chosatdun long thei nangkokpo. Lapen keparlo pulote mo pen neli kepu asonsi number two arphek si nangmanrongpo, lasi Thangthang achiklo abangsi neli longdun nangkokpo, lapen chosatdun nangkokpo. Mesen alam lo ik, nangli kethandam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu iklang, mo pen nangli pulo, arphek ketiki ahut ke katiki cheng aningkan mate keklem cheng aningkan ke sok mate nempo heihui si klemdun nangji mate arphek ta mesenpo pu. Tangte la ningkan isi ba ningkan hini pardet pulote kosonsi laso arphek kemesenji aphan nanglitum keklemlo? Ningkan isi hini pen partanglo labangso arphek kemesenji aphan pulote apor ateng pen pangtheidun nangji lake. Labangso arphek kapamesenji pu avarsai keklem thu nangji ke lapulo. Labangso arphek abang ke ningkan isi hini pen pote aphang sitame nangthechetpo, nangtuk kevang sitame nang-ongchetpo. Lasi achiklo apor ateng pen pangtheidun pulote puthot labangso angtuk kevangji aphan mate ketheji avarsai aphan atum aboi chelongpo lapen mesen chelongpo lasi apor chit kepan apor chit do achiklo. Labang ke Phre Phaikuni labangso achiklo si pandun nangpo. Labangso achiklo jongsi itum pandun long, pangtheidun long pulote pine rikang kejir punon, kopine athengpi, bap, pichek pichak pusitame jokponpo. Lasi ketheji avarsai abang ke ahor kepidun mate kethe ajakong kepidun ke arphek aphan ke lapu-an chotlo. Tangte neli nang-arjuthu-iklang, mo pen nangli pulo la arphek ningkan isi hini la pardetlo pulote kapangthai aphan ke pan nangpo mate arong aban pule pudet ta choklo he. Laso arong ban chorpo. Lapen det aphi pulote la arphek kethe ke avarsai chelongpo mate achom ta nangthechetpo lapulo ma la. Kelanglo, labangso arphek pandun longlo pulote apor pen pandun, lapen apor pen pangtheidun pulote ketheji avarsai ke lake chelong pamepo, lapen kemesenji arphek ilitum longdunpo lake. Tangte ik neli adunthu nang-arjuthu-iklang, nangli arphek edet pen laso arphek ke ningkan ko-an si kachosat longlo? Mate edet pen ke ningkan ko-an ansi laso arphek kesat longlo? Lalo eboi ke-e arphek pulote labangso arphek ke lanadun mate oradun pame pulote lake ilitum kachosat long lake ningkan 5 mate ningkan 6 lake eboi ke-e arphek lo pulote la ningkan 5 ningkan 6 abang ke apor pen pangtheidun nangpo. Lapen apor pen angtuk kevang tangho. Lapen thengpi chan-olo pulote lason pangtheidun nangpo. Lapuson pulote itum la ningkan 5 pen ningkan 6 angbong ke itum chosat long pamepo lake. Mepik alamlo ik, nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu-iklang, nangli arphek kachojor, labangso arphek kachojor ke konatsi kejorlo? Methang Karbi Anglong arkang tong kejor ma, mate lapen angtan ta jorlo? Lalo nelitum ke Amri havar si dokok mate jo, nelitum abang ke Meghalaya pen mate Shillong pen chehoilok. Lasi nelitum abang ke methang arphek do pute nelitum abang ke lapuson ta klem ho. Edon donni lapu dihu si jor rapet, pangrum pangrumpo, kenam atum aphan chingkipo, kenam atum aphan hangpo, anke donni donthom pen dihu si jordundet lapu ha. Meghalaya ansi kapaponpon labang ke. Nelitum ladak Karbi Anglong amat ta chejor chejor lahe. Tebonsitame ongdung mati. Ongdung pulote ladak ilitum amethang nelitum abang ke kachonam un avarsai ta bang avedet atum ta dokok lasi itum pupo chomang. Latum abang ke kenam aska do mati di. Lasi latum aphan ke ilitum methang ta hithe punon along ta chepon jokphlotlo. Ilitum hem along donni donthom pu chepangrumpo, kenamji atum aphan parjupo, alanglitum si hem vangpo, amethang atum si chilinpo, chethap ponpo. Te nelitum abang ke kelin aphai lapen ko-an ma kelong lapu lakha mate ahisap abang si che-endunpo, la-an pensi anam punon nangtekangpo, lapusonlo kachejorjor abang ke. Nangli kipu abang ke la arphek kejor ke mane hithe along pusitame ponpedet ta chok, hem along si vang-et titi nangkenamji aphan lapulo bo. Kalanglo. Mesen alamlo ik, nangli kethan dam alamthe. Tangte adunthu neli nang-arjuthu-iklang, arphek kacho-e mate arphek katiki pen nangli kopine mesen avarsai ason kachetheklong dolo ma? Kalanglo, neli kipu damji abang ke la arphek katiki pen isi akerap thepik. Atheke labangso arphek katiki pen neli charlibom ahut sitame, kacharli along sitame labangso arphek katiki pen kejor asika pen sitame neli kacharli pu anat sitame nang akerap longlo lapen neli bong atum aphan sitame aphrang ke government school along lapusonsi kedundun. Tebonsitame la arphek katiki long pen isi tangka kevang lapuson kachetheklong pen ajok nelitum tame labangso asika pen neli bong atum aphan sitame private school padun-i longlo. Labangso arphek jongsi ilitum do pulote isi ale kethedung atum kachetheklong ke nelitum kejor nangnelang apor ahut sitame nelitum jongsi tangka kenangji kasiksak dokok pulote nelitum abang ke mo arphek kreng lote mo arphek san lote nelitum arphek nangpipo. Anon ako nangtum along tangka nangchoram lang. Pu lapuson avarsai seta long. Bangso atangka kehang avarsai lake nangpiveklo, athe nelitum along arphek do pu nangchinilor mati di. La arphek do pu nangchinilor, lasi alangtum tame tangka ilitum kehang, ko-an ma ilitum ning kehang pen kehangji pusitame alangtum nangpidun. Lasonlo, lasi lason detdetlo, kacharli ahin detdetlo, hem punon chikim-i longlo, pine hem kacharneng kacharneng kangtui kangtui kimdet pu kali sitame ningkan isi along pen itum chiri krepho lapuson klemlo pute, edon along pen, lapen nelitum aphan sitame pangrumpet pen sika pute lakh isi abat lason ta longlok titi, ador mesen ahut pulote, lapen ador kijumne aningkan pusitame pine throksi-kep, throknerkep labangso sika abang itum labangso arphek katiki pen chepangrumdun longlo. Lasonsi, ningkan isi angbong pen. Ningkan isi angbong pen. Lasi hem hormu hortar punon, mate kacharli ahin punon, mate man sodet ahut pun sitame dovai kenamji lapuson aphan sitame long-ilo lapen akerap longlo. Akerap longlo. Lalo ali kachethekdam long abangke. Mepik alamlo ik, nangli kethandam alamthe, tangte nangli pudam ikji ma, arphek katiki penta hemtun isi kachepangreng avarsai do pu nangli la radio karju arat atum aphan thandam ikji ma? Kalanglo, arphek katiki pen hemtun isi along kachepangreng-i lapu akethedung ale do. Aho binonglo labangke. Lapulote ilitum kethanji abangke lapulo. Athe arphek katiki lake isi kejoike akheti. Labangke pilo, theso katiki ason ra pine ora nangret mate apor pen dovai pi nangret lapuson kali. Arphek abangke ningkan isek jongsi tekedun pamelo, mate apor ateng pen pangthedun longlo, apor ateng pen idun longlo, apor ateng pen chosatdun longlo, lapen apor ateng pen pangrumdun longlo, lapen ador mesen ahut chojordun longlo te mesenlo. Neli kipudamji abang lapulo. Lasi isi ahemtun along charlivoi pu atum sitame, voreng avarsai klemvoi lapu atum sitame klempon un. Athe lake isi kapangthei apor abangke nangli methang male un-e pusitame pine katiki ke atum aphan mate hajira sita chopon nangpo. Kapangthei apor cho, hajira chopon nangpo, pangthei nangpo. Nangli kapangthei anam abangke nangli asika chipi nangpo. Lasi lasonlo sok pen klem raprap, ningkan isi jongsi klemlo putanglote lake bothor aningkan pen nangli abangke lake pangthei nangchotpo lapen apor pen chosat nangpo lapu anchotlo. Lasi la iboi jongsi i pulote lake ningkan pho mate ningkan throk angbong chosat me. Lasi charlivoi atum sitame klem un. Labangke apor kaike amat chelangdam nangver lapuson kali. Lasi. Tangte nangli pudam-etlo pulote arphek katiki ke joi-o mate joike pu alamthe lo bo. Joike lo arphek katiki ta. Lasi arphek katiki pen tame nangtum isi ahemtun along kereng-i lapen mesen avarsai kelong-i. Lasi la arphek katiki pen tame isi mesen avarsai kelong lapen chethekdam longlo. Mepik alamlo ik nangli kethandam alamthe, pini nangli suri suri asai chibidam kok pen nangli nelitum a-studio along vanglo, lapen ilitum la arphek katiki aphuthak pen nang an alamthe ilitum chingki chethandam longlo. Laso kachingki chethandam angbong pen la radio karju arat atum ta ali nanglongdunpo pusi neli dak kroilo. Lasi nangli kachoklem asai along la-an sose Arnam Barithe le ahirjume nangpapidun nang. Pini ke apor alam dokok apotsi ilitum chihut chiput ke lapu-an le ingtonlonang. Kardom. Kardom.